pagi serta selamat hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba sembahyang online Sabat minggu tu. Sabat tu iya nya Sabat ke-6 dalam kuarter 3. Begulai enggau kitai semua, aku Rana Jaulin deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi sekula Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Pastor Samily Tajau. Sampi pemuka deka diiringka Pastor Samily Tajau. Berita misyen deka dibachaka Shien Samily. Kitai deka ngumpulka persembahan enggau mulai ke perpuluhan ngagai Tuhan. Lalu besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan deka diiring Pastor Kelmin Puso. Pelajar Sekolah Sabat deka diiringka Pastor Sabat Tusit. Khotbah kitai deka begulai enggau Pastor Edmund Lia. Lagu penutup deka diiringka Pastor Samily Tajau. Dah nya doa penutup deka diiringka Pastor Edmund Lia. Selamat Hari Sabat ngagai semua bala kitai ke enda milih dini endur kita. Nama berita kita semua. Jadi pagi tu aku deka ngulu kitai dalam pantun puji ngagai Tuhan lalu lagu kena kitai muka ke program kitai sehari tu tauka lagu pemuka kitai kitai sama buka dalam lagu lumur 169 Tuhan Jesus nyau semak datai. Okey, pengulang agi lumur 169 Tuhan Jesus nyau semak datai. Lebuh pengujung dunya tu mayuh orang arap Tuhan. Enda lama Jesus ka datai nyadi Raja merintah semua. Semak datai, semak datai, lalu kitai rami nyambut Yesus. Nak nemu pagi, nak nemu lemai, tang Iya semak datai. Tanda-tanda udah nyata. Diatu nyau nyadi di dunya. Beperang nyau makin balat. Berita Injil dikabar ke dunya. Semak datai, semak datai, lalu kitai rami nyambut Yesus. Enda nemu pagi, enda nemu lemai, tang Iya semak datai. Aram kitai besampi enggau muka ke program kitai pagi hari Sabat tu. Aku ngulu kitai aram kitai sama pejam mata. Apai kami di serega, terima kasih enggau timpuh awak tu diguna kami kena kami nyembah, muji, mulia nama Nuan Tuhan lalu deka ninga jaku Nuan. Pagi tu kami berasai lantang ati laban kami ulih begelumu besemayang ba endur ke udah dipilih Allah Taala. Enda milih kami ba rumah panjai, ba rumah kediri empu tauka di gereja. Apai kami di serega, kami minta kuasa Roh Alkudus Nuan bisi enggau kami, ngambika Nuan tau nuang berekat besai ngagai semua kami iya ke datai begelumu, iya ke datai ba kami sebilik, iya ke datai ba gereja enggau semua dini alai endur kami. Apai di serega, terima kasih udah ninga sampi kami, ampun penyalah dosa kami, berekat program kami sehari tu, kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus ti nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Selamat pagi enggau selamat hari Sabat ngagai semua. Nyadi, berita misyen kitai kena sehari tu iya nya Munyi Nyawa Ke Manis Sereta Lembut ari menua Gabon. Watak utama kitai sehari tu iya nya Jean Efayong ke berumur 58 taun. Ati chemburu udah ngubah pengidup pegawai polis ke benama Jean Efayong. Tiap malam, Bini iya ke benama Rosette pulai laun ke rumah sida di Libreville, iya nya indu negeri menua Gabon. Jean enda nemu utai ke digaga bini iya tauka kini ke pejalai iya. Ati iya pen berasai chemburu. lalu berengkah nyangka bini iya ngereja utai ke enda manah. Iya pen nanya bini iya terus terang. Aku datai ari rumah menyadi indu aku, ko bini iya nyaut. Malam siti, iya nanya baka nya baru. Aku datai ari rumah menyadi indu aku, ko bini iya nyaut baru. Iya meri saut ke sama tiap-tiap malam. Nyadi, Jin enda pechaya ke bini iya amat ngambi timpuh ngemayuh nya ba rumah menyadi iya. Nya alai, pagi siti nya minta bai bini iya ngagai rumah menyadi indu nya ti ku iya nya. Rosette pen mai iya ngagai gerija ke bisi dilekatka tanda ke madah pengidup ti meruan belama iya. Laki iya Jean pun tekenyit meda gerija laban bini iya madah iya ngagai rumah menyadi indu iya. Tang, taja pia, ati iya berasai lantang meda bini iya ngelawa gerija tiap malam lalu ukai ngereja utai bukai. Nyadi, Gerija nya ngajar ajar pengarap Kristian bechampur enggau pengarap lama tauka pengarap tradisional orang Afrika. Jean Penn enggau bini iya datai ke gerija tiga malam beturut laban deka nentuka Rosette amat ngelawa gerija. Iya enda masuk ke dalam tang bediri di luar lalu meratika utai ari nya. Ba malam ti keempat, siku indu ke ngempu rumah gerija nya nanya iya nama ga iya di luar dia. Nama ga nuan datai kitu tang enda nama deh? ku iya nanya. Tama nuan kitu. Enti enda, anang agi nuan datai kitu. Jean pen tama ke dalam. Gerija nya narit ati iya lalu sida anggota gerija pen kemerah enggau pangan diri. Lebuh iya udah ngasaika pengalaman pansut ari tubuh, siti utai ke suah nyadi dalam pengarap tradisional orang Afrika, bala anggota gerija pen ngangkatka iya nyadi ketuai sida. Nya alai, sepanjai minggu, Jean gawa nyadi polis, lalu ba ujung minggu iya nguluka gerija. Bisi hari siti, Rosette ngenyit badu datai ke gerija. Sebedau Jean ulih nemu kebuah iya, enda mukai-mukai, bini iya mati lebuh ngadaka anak. Nyampau meh penusah ati Jean. Iya pen bisi ari berundingka komitmen iya ngagai gerija nya, iya pen lalu besampi. O Tuhan, enti gerija tu ukai gerija ke betul, tolong meh aku ninggalka gerija tu enggau mudah, ku iya. Udah nya, Iya pen nadai datai ke gerija nya lagi, lalu nadai bisi penanggul apa nama. Tiga taun udah nya, Jean benung bejalai pulai ke rumah lemai siti lebuh iya tepedaka siti kemah besai didirika ba padang bol dampih rumah iya. Iya pen ninga siti munyi nyawa ke manis sereta lembut bejaku ngagai iya, Tuan, kami udah datai kitu ketegal nuan. Ko munyi nyawa nya. Jean pen tama ke dalam lalu duduk ba kerusi ke di belakang sekali. Nya meh malam keterubah ari gempuru Injil sepuluh malam. Guru Injil Seventh-day Adventist nya ngangauka mensia nesal ari dosa sida. Lalu, Jean pen enda berasai nyabak lebuh iya mending. Malam siti, Jean datai baru mai kertas enggau pen dikena nuliska pelajar. Ba gempuru nya, iya ngasaika ati iya ingin amat deka dibaptisa. Di rumah mega iya ngasaika ati iya ingin amat deka dibaptisa. Nya alai, iya pen berandau enggau guru Injil nya. Aku nadai nemu utai pasal gerija kita, tang ati aku selalu ingin deka dibaptisa, ku iya. Guru Injil nya pen tuchum. Tuhan udah mandangka diri ngagai nuan nya, ku iya. Aram, aku maptisa ke nuan. Jean pen dibaptisa. Diatu, Jean nyadi siku anggota gerija ke chakah. Tiap hari, iya ingatka munyi nyawa ke manis sereta lembut nya ke didinga iya lebuh iya mansa langkau kemah suba. Munyi nyawa nya udah nyaup ke tetemuka jalai ke betul, ku iya. Diatu, Jesus idup dalam pengidup aku. Tiga taun ke ngelebus, sekeda ari duit pemeri Sabat ke-13 udah nyaup ngaga siti sekula sekondari ungkup 280 iku nembiak sekula ba bandar ke endur Jean diau diatu, iya nya Bandar Libreville di Gabon. Terima kasih laban kita bisi langgur deka meri lebih mayuh agi ba Sabat ke 13 tu ila ngambika mantu ngaga dua buah agi sekula ba dua bengkah menua di Afrika iya nya menua Guinea enggau menua Liberia. Nya aja berita misyen kitai kena sehari tu sama hari Sabat. Diatu kitai deka besampi ungkup pepuluhan enggau pemeri kitai. Aku deka ngiring kitai dalam sampi. Aram kitai sama besampi. Tuhan Apai kami ti pemadu bekuasa di menua syurga, kami beterima kasih ngagai peluang ke udah diberi Nuan dalam seminggu ke udah lalu ba datai ke hari Sabat tu kami bepeluang betemu baru. Lebih agi Tuhan, kami ngemai tubuh diri, ngemai ati runding kami ngambi kami ulih muji mulia nama Nuan. Ke pagi tu, besampi ungkup pepuluhan kami awakka pepuluhan tu diberekat Nuan nyadika siti ari ngemansangka pengawa Nuan. Pia mega Tuhan enggau pemeri kami awakka tau ngerembai sereta dikena ngereja pengawa Nuan. Lebih agi Tuhan, dalam jari kami ngemulai sereta meri awakka lebih agi diberekat agi. Lebih agi dalam minggu ti ka datai, Nuan nyaga dalam pengerai semua jari kami ke udah ngemulai lalu meri mega ke sehari tu. Awakka Nuan terus ngiring kami dalam semua pengawa kami, lebih agi berekat pengerai Nuan ke tau ngemai kami mulai sereta meri lebih mayuh agi. Tuhan awakka pengawa tu dikena ngenyampat ngemansangka pengawa Nuan lebih agi dalam misyen Sarawak kami mega lalu ungkup dalam dunya tu mega. Kami nyerah sampi ke pagi tu dalam nama Anak Nuan ke udah nyadi Juruselamat sereta Pengelepas niap iku kami. Amin. Shalom, selamat pagi, selamat hari Sabat ngagai semua bala kita dini endur kita diau pagi tu. Sekali agi betemu enggau aku baru Pastor Sabat dalam pelajaran ringkasan Sekula Sabat ke minggu tu. Sebedau nya, aram kitai besampi dulu. Apai kami di syurga, puji mulia nama Nuan Tuhan Allah Taala ke bekuasa. Kami udah besedia belajarka pelajaran Sekula Sabat Nuan Tuhan. Minta kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan bisi enggau kami. Kami besampi dalam nama Yesus Juruselamat kami. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, pagi tu kitai deka belajarka pelajaran Sekula Sabat, iya nya pelajaran iya keenam iya ke betajuk. Utai ke ulih digaga kitai ke nadai tatak. Jesus ukai semina ngasuh kitai meritaka Injil ngagai serata dunya, tang iya mega meri kitai talenta dikena ngereja sereta nembuka pengawa ke diasuh iya dikereja kitai. Pemeri roh ataupun karunia roh nya endang datai ari Roh Kudus, ngambika ngemansang pengawa Yesus lalu ngasuh bala orang ke arap ulih mai jaku saksi enggau jalai ke badas. Kitai bisi lima iti poin. Yang pertama iya nya pemeri ti bebeda. Dalam satu Korin 12 ayat 20, Nya alai perengka tubuh endang amat mayuh, tang tubuh siti aja. Rasul Paul ngaga banding bala anggota gerija enggau tubuh mensia. Dalam banding tu, gerija nya nyadika tubuh Kristus. Dalam satu Korin bagi 12 ayat 12 sampai 27, jari, mata, perengka tubuh ke bukai bela beguna magang. Tiap anggota gereja bisi pengelandik sereta penyelai dalam diri empu. Tiap anggota gereja nya nyelai lalu bisi pemeri ke enda sebaka. Tiap anggota gereja ba tubuh Tuhan endang bisi tuju sereta pengawa ke diri empu, lalu nadai siku pen anggota gereja nadai diberi Tuhan pengelandik. Bala menyadi dalam Kristus, tiap anggota deka nerima pemeri roh tauka karunia roh, lalu enda kurang ari siti pemeri tauka lebih. Kitai mesti nguna pemeri tauka pengelandik ti diberi Tuhan kena madahka pasal berita manah pasal Jesus ngagai serata dunya. Nadai siku pen anggota gereja nya enda beguna tauka tau ditempaya. Sida ke ulih bekhutbah ba mua bala mayuh bela berega baka sida ke besampi ba dalam ati. Poin kitai iya kedua iya nya Allah Taala pemeri ba semua pemeri ti manah. Satu Korin 12 ayat 11 bisi madahka kitai, ku iya, semua pengawa nya dikereja Roh siku nya aja, ke meri pemeri ngagai genap iku orang nitihka peneka Roh nya empu. Bup Kudus madahka. Tiap pemeri ke manah nya datai semua ari Tuhan. Roh Kudus meri ka sida nitihka pengawa ke ulih dikereja sida. James satu ayat 17. Nama kebuah kitai enda ulih milih pemeri roh ba diri kitai? Ngambika kitai nemu enggau dalam ba jalai kitai nembuka pengawa ke udah diberi Allah Taala ungkup kitai. Lebuh kitai nyerah ati diri ngagai Jesus, Tuhan deka meri ke endang engkeman ungkup kitai, lalu meri nya ulih dikena ngemansangka pengawa Tuhan sereta ngemansangka gereja. Ungkup pemeri ke spesial, Tuhan meri iya ngagai sekeda orang ngambika ngereja pengawa Tuhan, lalu ngelatih orang bukai bela gawa enggau iya. Lalu poin kitai ketiga iya nya tuju pemeri roh. Epesus 4 ayat 12 bisi madah ngagai kitai, kena nyikap nembiak Tuhan ngereja pengawa orang Kristian, kena ngemansangka tubuh Kristus. Ba ayat tu madahka pemeri keterubah diberi ngagai orang ke arap. Lalu mayuh agi pemeri ditambah ari keterubah iya menya. Ya, chunto nya baka orang ke ngaduka gambar, ngaga video, nerebaika bilun, ngaturka kaul enggau orang bukai sereta mayuh agi pengawa ke bukai. Tuju karunia roh tu endang dikena ngemansang sereta ngelatih gerija ngambika kitai ulih nyadung jaku Tuhan ba dunya tu lalu mayuh mensia deka diselamatka. Pemeri roh nya ukai pengelandik ke biasa, tang Roh Kudus ulih ngasuh pengelandik kitai dikena dalam pengawa Allah Taala. Lalu iya keempat iya nya ngelala pemeri roh diri empu. 1 Korin 1 ayat 7. Datai ke kita nadai kurang ba pemeri ti diberi Roh Kudus. Tiap kitai kala nerima hadiah tauka pemeri ti diberi orang ngagai kitai. Nama hadiah ke udah diterima nuan? Jalai endur ngelala pemeri nya nengah jalai nuan ngulihka iya. Berengkah nyaup pengawa dalam gerija. Ari nya nuan deka nemu ni bagi pemeri ke diberi Tuhan ungkup nuan. Enti nuan udah ngelala pemeri roh tauka karunia roh ba nuan empu, nuan deka mudah ngelala ni bagi pelayanan ti ulih dikereja nuan enggau manah. Enti nuan ngasaika nya mudah dikereja, udah tentu nuan deka mayuh penemu dalam semua pengawa sereta ngerembaika pengawa Tuhan dalam dunya tu. Enti nuan ulih ngereja pengawa nya mujur, nya meh bagi pemeri roh nuan dikena nuan ngemansangka pengawa Allah Taala. Lalu iya ke pedudi endar nya poin yang kelima, iya nya ngemansangka pemeri roh kitai. Dalam Matthew 25 ayat 29 bisi madah, ku jaku Tuhan, laban genap iku orang ke bisi utai deka diberi mayuh agi, lalu iya deka ngembuan mayuh agi utai. Tang orang ke nadai utai, indah utai ti dikemisi iya deh deka dirampas ari iya. Ba sempama pasal talenta tu, Jesus nerangka iya nya tiap orang deka nerima pemeri roh. Tang sekeda nerima mayuh agi ari sida ke bukai. Matius 25 ayat 14 ngagai 30. Tang nya semina nyadika pun iya. Kitai patut nguna karunia roh nya tadi ngambika iya tau ngerembai. Pemeri iya deka majak tumbuh lebuh kitai nguna iya lalu kitai deka nerima pemeri roh ke baru. Tang bejimat, enti kitai enda beguna pemeri roh nya, pemeri nya deka lenyau ari kitai. Besampi ngagai Tuhan Allah Taala kitai ngambika Iya madahka nuan pemeri ke udah disedia Tuhan ungkup nuan lalu nuan patut nguna iya enggau pemadu badas. Enda ngira ni pemayuh pemeri diterima nuan, Tang, iya ke penting agi baka jalai nuan ngena iya. Ellen G. White bisi madah ngagai kitai, ku iya, ngagai orang ke arap Jesus nyerahka pemanah iya, pemeri diberi iya ngambika dikena. ngaga pemanah ungkup Iya. Iya meri tiap mensia peluang ngereja pengawa Iya di dunya tu. Tiap kitai bisi diberi Tuhan perambu ari ari surga. Tiap kitai ke arap patut bela kereja enggau Tuhan ngambika mai mayuh agi orang diselamatka. Tuhan enggau bendar udah nyediaka menua surga ungkup kitai, lalu kitai enggau naka alah ngereja pengawa Tuhan ba dunya tu kena nyediaka mensia ungkup penatai Yesus Kristus kedua kali. Tuhan merekatka kitai semua. Aram kitai besampi. Terima kasih Tuhan, puji sereta mulia nama Nuan. Beri semua kami karunia roh nitih peneka Nuan Tuhan, awakka diguna kami ngemansang sereta ngangkatka perintah Allah Taala. Sementara kami nganti penatai Jesus kedua kali. Berekat semua kami Tuhan, dalam nama Yesus Juruselamat Penebus kami. Amen. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat pagi, selamat hari Sabat ngagai semua kita ke bisi enggau program tu. Nyadi pagi tu aku begaga ati ulih mai berita ke manah ari Bup Kudus ngagai kita semua. Nyadi ayat ke dikena aku pagi tu iya nya dalam buku Lukas bagi 23 ayat 34. Ku iya, Apai, ampun sida laban sida enda nemu utai ke digaga diri sida iya. Nyadi dalam Jeremiah 35 ayat 1 ngagai 8, jaku Allah Taala ngagai Jeremiah, ku iya, Alai nuan ngagai peturun Rekap, lalu mai sida iya ngagai Kaaba. Nyadi datai di Kaaba, nuan deka meri sida iya wain tauka arak. Udah nya aku ngagai peturun Rekap lalu mai sida ngagai Kaaba, lalu ngengkah ngagai sida iya wain, iya nya sebotol wain enggau mangkuk, lalu ngasuh sida iya ngirup. Tang ku sida iya madah, Enda, kami sigi enda ulih ngirup ai bisa nitihka jaku aki kami ke benama Jehonadap anak Rekap. Nya alai ku iya, iya madahka kami, kami enda tau ngirup ai bisa ngambika kita idup lama dalam nguan-nguan dunya tu. Nya alai ku iya, kami enggau anak kami enggau bini kami sigi enda ngirup ai ke bisa. Nya alai ke peturun Rekap tu tadi nitihka ajar aki sida ke benama Jonadap, lalu sida iya enda sekali-kali ngirup ai ke bisa nitihka jaku ke dipadah ke aki sida iya. Tu meh jaku penudi ke diberi aki sida Jehonadap ngagai bala peturun iya. Bela menyadi jaku penudi ke diberi orang apin sia mati tauka apin sida ninggal sida nya meh jaku ke beguna amat ke pansut ari ati sida iya. Nya alai Tuan Jesus mega apin iya mati, iya meri tujuh iti leka jaku tauka genteran jaku ke beguna amai dikena kitai ngingat ke jaku ke dasuh iya titih kitai. Nama genteran jaku nya? Nombor satu, Tuhan Jesus bejaku, Apai, ampun sida iya, laban sida enda nemu nama utai ke dikega sida iya. Nombor dua, ku iya, Bebendar aku madahka kita, sehari tu nuan deka enggau aku di Perdaus. Lalu ketiga. Indu tu anak laki nuan, lalu laki tu indai nuan. Nombor empat, jaku tu Jesus, Apai aku, Apai aku, nama kebuah nuan ninggalka aku? Iya kelima, jaku Tuhan Jesus apin iya mati, ku iya, Aku aus. Iya keenam, Udah tembu. Lalu ketujuh, ku iya, Apai, ngagai jari nuan aku nyerahka semengat aku. Nya alai, kitai mesti patut berunding pasal jaku penudi ke diberi Tuhan Jesus apin iya mati, laban nya meh jaku ke pansut ari ati iya ke penuh enggau pengasih ke kitai. Nya alai bala menyadi, kitai nemu apin Jesus nyebut jaku ke bunyi nya, iya nya Jesus ditangkap benung iya besembiang di Getsemani. Iya lalu dibai ke mahkamah din iya didawa sida iya, tang nadai siku orang ulih tetemuka penyalah ba iya. Mega sekeda orang ke saksi bula datai lalu nuduh iya, tang saksi sida iya enda chukup kena ngukum Jesus mati. Tang pengabis iya nyau ka kebak tawas dia Ketuai imam lalu nanya iya, Ku iya, Kati amat nuan tu Kristus? Padahka kami. Lalu Jesus nyaut, Aku madahka kita, enti Ku madahka kita, kita enda arapka Aku. Enti Ku nanya kita, kita enda ulih nyaut Aku. Tang kenyau ari tu, Anak Mensia deka duduk muak ke kanan Apai ke di serega. Nya alai sida iya lalu nanya iya, Kati nuan tu amat Anak Allah Taala? Lalu iya nyaut, Au, nitihka jaku kita. Udah nya sida lalu bejaku, Nama saksi bukai ke patut ambi kitai? Kitai udah ninga jaku iya enggau pending kitai empu. Nya alai, udah kerebak tawas ari bala mayuh lalu mai iya ngagai Pilate. Lalu nuduh iya, ku sida iya ngagai Pilate, Kami tetemuka iya tu, iya nya nesatka bansa. Iya nagang mayar pupu ngagai Caesar, lalu ngaku diri empu, iya nya Kristus, Raja. Udah nya Pilate nanya Jesus, Kati amai nuan tu Raja orang Judah? Ku iya, Au, nitih ke jaku nuan. Udah nya Pilate lalu madah ngagai bala mayuh, ku iya, Aku nadai tulihka kebuah tau ngukum orang tu. Nya alai, lebuh laban Pilate enda ulih ngiga jalai ngukum iya, Dia Pilate tedingaka Herod bisi mega di Jerusalem. Lalu Herod gaga ati lebuh Pilate mai iya ngagai iya. Dia Pilate lalu nanya Jesus, lalu ngaga ngasuh iya ngaga mayuh pengawa ajih. Tang Jesus enda nyaut seleka pun. Udah nya Herod enggau bala sedadu ngeleseka iya lalu beduanka iya. Ngarika iya enggau gari raja, lalu ngengkahka mekuta duri ba pala iya. Udah nya, muak ngirumka iya pulai ngagai Pilate. Ari nya, Herod enggau Pilate bepangan baru, laban semaya tu seduai iya endang bemusuh. Nyadi, Pilate madahka ketuai imam enggau ketuai perintah orang Judah. Ku iya, Aku nadai tetemuka penyalah iya ke ngasuh iya patut diukum. Tang bala mayuh manjung, ku sida iya, Bunuh iya! Regang iya! Lepaska kami Barabas! Barabas nya siku orang ke jai ti ditangkap laban iya munuh mayuh orang. Nya alai, Jesus lalu dibai ngagai siti tempat ke dikumbai kitai Bukit Keruntuk, lalu dia iya diregang enggau dua iku orang ke jai, siku ari kanan, siku ari kiba iya. Nya alai lebuh Tuhan Jesus digayang tauka diregang, dia iya nyebut jaku tu, iya nya jaku penudi keterubah ari iya ketujuh. Disebut iya, Apai, ampun sida, laban sida enda nemu utai ke digaga diri sida iya. Nya alai bala menyadi, nama pelajar ke patut diulih kitai ari siti ari tujuh jaku ke disebut tu Jesus lebuh iya gitang-gitang ba regang? Nombor satu, pelajar nombor satu iya nya pelajar pengampun. Jesus madah, Apai, ampun sida, laban sida enda nemu utai ke digaga diri sida iya. Bala menyadi, kitai begunaka pengampun. Tanya kitai sapa ke disampika Tuan Jesus? Sapa ke deka diampun iya maya nya? Aku nyangka iya mega deka ngampunka Judas. Iya deka ngampunka ketuai imam lalu pengulu-pengulu orang Judah. Iya mega ngampunka Pilate tauka ngampunka Herod enggau bala sedadu ke ngeleseka ngeduanka iya. Iya mega ngampun semua orang di dunya tu, semua peturun Adam nyengkaum nuan enggau aku. Nombor dua, iya nya pelajar bebaik. Bup Kudus madah sehari nya Pilate enggau Herod nyadi bekaban. Bala menyadi, tuju Tuan Jesus datai di dunya tu awakka kitai tau bebaik enggau pangan diri lebih agi bebaik enggau Allah Taala. Nya dalam Efesus bagi dua, 15 ngagai 16. Pelajar nombor tiga, iya nya meh pelajar nganti pangan diri. Ditu iya madah sida iya ngelepaska Barnabas lalu ngukum Tuan Jesus. Nya alai bala menyadi kitai nemu semua kitai tu bedosa lalu semua peturun Adam patut mati ketegal dosa laban upah dosa nya pemati. Tang Tuan Jesus datai nganti semua kitai baka Tuan Jesus ke nganti Barabas laban iya nya patut diukum laban iya pemunuh. Nyadi bansa Sawi di menua New Guinea iya nya siku bansa ke ngembuan siti adat iya nya betukar ka anak mit nganti sida ke bebaik. Nya alai lebuh sida betukar ka anak mit sida iya nyadi bepangan baka selama. Iya keempat ke pengabis nya tadi pelajar ari jaku ke ari cherita ke disebut kitai tadi iya nya pelajar kitai patut rindu ke pengan diri enggau nadai sekat tauka nadai tekat. Nya alai bala menyadi Jesus datai di dunya tu deka nyambut kitai, iya deka nerima kitai. Taja kitai dalam dosa, iya mati ungkup kitai siku-siku. Dalam Roma lima ayat lapan ku iya madah, Tuhan Yesus mandangka pengasih iya ngagai kitai lebuh kitai agi bedosa, iya mati ungkup kitai. Nya alai Tuhan Jesus lebuh iya diregang ku iya Apai, ampun dosa sida iya laban sida enda nemu nama utai digaga diri sida iya. Nya alai bala menyadi dalam Kristus, Pengampun udah duit tu Jesus. Jesus nya meh ulih ngampun semua dosa kitai. Semua dosa peturun Adam ulih diampun laban darah Tuan Jesus empu. Nya alai nama kebuah kitai enda nerima pengampun ke diberi Tuan Jesus enggau pechuma laban iya ngangauka kitai ku iya datai kita semua kita ke ngemau teka berat datai ngagai aku. Buka ma kita nganti ma aku. Nya alai nambah ke nya mega iya madah datai kita aram kitai bejurai pasal utai ke dalam ati nuan. Taja dosa nuan merah aku deka ngasuh iya putih baka taya. Nya alai bala menyadi sampi Tuhan Jesus iya nya Apai ampun dosa sida iya laban sida enda nemu utai digaga sida iya. Iya nya Allah Taala deka mega kitai pulai baru ngagai Iya lalu sebilik ngagai Iya laban pengasih Iya meruan belama iya. Aram kitai besampi. Apai kami ke dalam serega, terima kasih laban Nuan udah meri pengampun ke diberi ke dipadahka Nuan ke disampi Nuan ngagai Apai. Awakka kami siku-siku nerima pengampun nya lalu lepas ari pemati enggau penyalah kami. Kami minta dalam nama Tuhan Jesus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Buku lagu kitai lumur 188 lalu lagu kitai. Kena kita nutup sehari tu iya nya Kin Ku Rari Ngagai Tuhan. Okey, 188. Kin Ku Rari Ngagai Tuhan. Diau dalam dunya ke jai tu Nadai pengelantang selalu. Kediri aku nunga penusah Kin ku rari ngagai Tuhan. Kin ku rari, oh kin ku rari. Kin ku rari ngagai Tuhan. Ngiga kaban enggau aku bejalai. Kin ku rari ngagai Tuhan. Kaban aku manah enggau begulai. Sejalai enggau sepenemu. Tang ti aku beguna Petara. Kin ku rari ngagai Tuhan. Kin ku rari, oh kin ku rari. Kin ku rari ngagai Tuhan. Ngiga kaban enggau aku bejalai. Kin ku rari ngagai Tuhan. Kin ku rari ngagai Tuhan. Amen. Arap kitai besampi, Apai kami ke dalam serega, terima kasih Tuhan lawan laban nuan udah meri kami pengampun awak kami semua nerima pengampun nya nuchi semua penyalah enggau dosa kami. Terima kasih Tuhan laban janji nuan deka muai semua penyalah dosa kami. Kami minta tu dalam nama Tuhan Jesus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu. Enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat kitai semua. Selamat Hari Sabat.